Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Bulletin Khas Iban edisi ngalih hari 6 November 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau pejalai gawa Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngulu program Tuai Begulai enggau Rakyat ba Dewan Masyarakat Daro kemari. Ba jaku iya, Kepala Menteri madahka penegap penyerakup komuniti Daro nyengkaum sida di Matu, Igan enggau Mukah udah ngujungka peminta sida majak kering. Ku iya, ari penyerakup nya Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, deka terus bejalaika pemansang ungkup rakyat ba endur nya. Pia mega, iya madah diri udah berandau enggau Tuai Pemegai Menua, TYT, Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud nerangka pasal pemansang ba sitak Daro. Kini tu udah dipolah kita dengan jambatan. Kerana kita nak nyambung semua kawasan tu. Si percaya nya mula-mula. Nya madah saya, eh, Ni yu mulah jematan sia, sungai sia besar-besar tu yu. Batang lasak ya besar. Saya madah ngan Tun, udah Tun, semua dah dipolah ya. Ai, menar ka? Au. Jadi saya madah ngan Tun, mungkin kita datang ke Daro. Apa hal? Masjid dah siap di baru. Ada masjid baru katanya? Ada. Ya nya ingat ngan Allah yarham arwah Datuk Amar Pangeran Hipni. Terus nya madah ngan saya, kami dua dau Pangeran Datuk Aung Hipni nak membangun kawasan dia katanya. Susah kawasan dia yu, banyak gila sungai. Kata Tun. Saya madah ngan nya, datang tak ke Daro? Ya lah nya datang hari tu. Terkejut nya naga. Putus terang saya, saya madah ngan YB kita ya. Madah Tun nak datang. Saya madah ngan Tun, Tun mun tak datang jangan susah. Saya datang juga ngan kita. Okey lah tanya. Ya nya nangga tadi video. Mena jua jambatan pula. Soalannya geni kita dapat molah tu? Jawapannya kena wang daro jua lah. Kena nya bersatu. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, perintah GPS deka terus ngemeratka hak rakyat Sarawak baka ke udah dipekat ba dalam Sempekat Malaysia 1963. Ku iya, Sarawak ngembuan perintah ke tegap dikena terus negika hak diri. Malaysian Agreement kita perjuangkan. Marik Parti Harapan, PH, nya nak minda perlembagaan kita. Dipinda nya hanya perkara 1-2 aja. Enda dingkahnya persekutuan adalah terdiri pada negeri-negeri di bawah ini iaitu negeri Semenanjung, keduanya Sabah Sarawak. Tapi 160 nya si dipindahnya. Ya semangat Malaysia Agreement yang mesti 160 iaitu definasi takrif persekutuan. Ya kita si nyukung dia. Kali tu saya madah kami mau Nation Agreement dimasuk dalam perlembagaan sebagai sebahagian daripada perlembagaan Malaysia. Barunya bersetuju. Kepala Menteri mega madah deka ngangkatka industri akuakultur enggau betanam betupi ba sitak Daro nyengkaum industri berikan laban udah bisi tukun tiru. Ba pengerami nya Datuk Patinggi Abang Zohari bisi nambahka pemendar ngaga 30 rumah spektra di Daro ngujungka penyampau semua rumah nya ti deka digaga 50 buah. Bela dikemendarka maya nya pengawa ngaga sebuah library ba sitak Daro ngambika bisi endur bala nembiak belajar enggau manah. Dulu ari nya iya ngulu pengawa bejadika Masjid Al-Muhsinin Pelilih Daro ti dikemujurka Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Dulu ari nya, ex-Adun Daro, Safiee Ahmad, madah mayuh pemansang udah digaga ke pemaik rakyat sekumbang iya udah dipadu nyadi pengari rayat ba sitak nya. Ku iya, tu ulih dipeda nengah pengawa ngaga Masjid Al-Muhsinin Pelilih Daro, Jematan Batang Lasam, Jalai Raya, Bekal Ai enggau ke bukai. Pia mega ku iya laban sitak Dun Daro bepalan ba semak tebing pantai udah ngujungka beguna mayuh perengka guna pemansang dikena nyamin pengelantang rakyat. Dan saya telah mengemukakan lawatan seterusnya Yang Berhormat ke kita, kita adakan di Kampung Penasu pada tahun 2018. Di situlah Yang Berhormat telah meluluskan banyak projek rakyat untuk membangunkan kawasan bandar kita khususnya jalan-jalan. Tiga jalan utama telah diluluskan itu jalan daripada Sibu ke Tanjung Manis terus ke Ilas terus ke Sebenak bernilai 65 juta yang dalam pelaksanaan sekarang. Projek jalan dari Jemureng pergi ke Pasin yang panjangnya 17.5 km bernilai 65 juta juga dan sebuah jalan dari Penasu ke Nanga Semah untuk menghubungkan kampung berkenaan dengan klinik dengan rumah panjang sepanjang 10.45 km bernilai 42 juta. Semuanya telah diluluskan oleh Berhormat melalui projek rakyat demi untuk kesejahteraan kita khususnya di kawasan luar bandar. Iya madah munyinya ba jaku pengelalu program Tuai Begulai Enggau Rakyat ba Dewan Masyarakat Daro kemari. Safiee Ahmad ke mega chairman programnya madah pemansang ke diasai saritu enda ngetu tang deka terus ditambah enti rakyat terus meri mandat GPS Merintah Sarawak udah tu ila. Udahnya Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari bisi bejadika pengawa nasih Tanah Bandar Baru Daro Renggat 2 ke nyadi sebuah ari projek besai digaga Perintah Sarawak. Projeknya ukai semina deka ngubah sosioekonomi peranak Daro, tang mega deka ngubah landscape Daro laban mayuh perengka guna mensia mayuh deka digaga ba endurnya. Entara projek ke udah dilanggur deka digaga ba tanah 5.19 ikar pemesainya 10 unit kedai mini 2 ringkat, 20 unit rumah kedai 2 ringkat enggau 10 unit industri cottage. Pengawa nyungkur tanah ungkup projek tu deka berengkah pun bulan Disember 2021 lalu ngambi awak 6 bulan endur tembu. Udahnya Kepala Menteri berjadi ke Medan Selera Daro kemajak ditapat ke mensia mayuh serta nyungkak penatai pemisi rakyat. Medan Selera Daro ngundan 25 unit kedai mungkur 17 lot palan makai, 6 lot palan ngirup, siti lot kedai barang, siti kedai guntin digagak 12 November 2018 serta tembu 29 Jun 2020. Palannya digagak enggau ungkus sepenyampau 4 juta ringgit serta disikap enggau sebuah panggau endur ngatur bermacam program atau ke pengerami. Berita udah tu. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan bisi ngatur pejalai gawak ke Kampung Long Semadoh, Rayeh enggau Long Sukong ba Sitak Dun Ba'kelalan. Ba Kampung Long Semadoh, ia mending ke taklimat ari sekeda upis enggau agensi perintah pasal projek pemansang ba sitaknya. Taklimat keterubah dikenatai Upis Kerja Raya JKR, Wilayah Utara pasal projek Jalai Baru bersambung ke Menua Miri Limbang enggau lawas berungkus 6 bilion ringgit serta ngagak jalai ari Gelugus ke Long Lopeng serta rembus ke Sabah berungkus lebih 1 bilion ringgit. Udahnya taklimat ari Upis Parit enggau Entali Air DID bagi Menua Limbang ngagak jalai ari Adan Menua Long Midang enggau Kalimantan serta Adan Menua Punang Kelalan ke berungkus 80 juta ringgit. Nangkan kenya Sarawak Energy Berhad SEB udah diberi tanggung pengawak ngagak kabel grid terus ari Miri ke Limbang udahnya kelawas tengah Long Sukang nyentuk ke Ba'kelalan endak lama agi. Agensi Pemansang Wilayah Utara NRDA diasuh ngemujur ke sekedak projek pemansang ba Long Semadoh bakal ngagak Dewan Mayuh Guna Sekolah Primary SK Long Semadoh enggau Loji Air Bersih. Nangkan kenya Sapit Menteri Perengka Pengangkut ke mega Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong nyerah ke geran ari unit perkara pengarap bukai Unifor ngagai sekedak gereja ba Long Semadoh enggau ngerintai ke sekedak projek di baruh perintah besai ti deka digaga udah tu. Udahnya Datuk Amar Awang Tengah ngabas Kampung Long Sukang serta ngagih ke belanja sepenyampau RM10,000 ungkup gerempung Bamboo Band enggau RM10,000 ungkup gerempung Engkelong Kampung Long Sukang. Di Betong, Mensia Mayuh dilalau terus nitih ke idup cara baru dikena nagang pengerkai COVID-19. Perkaranya dipansut ke Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas maya berjadi ke program Taklimat Polis Komuniti Tuai Komuniti Enggau Tuai Rumah KMKK Dun Bukit Saban Ari 4. Ku iya taja penyampau kes ba negeri tu majak nurun, tang mensia mayuh enda patut ngelengka ke atur pengawa standard SOP. Nya alai Datuk Amar Douglas minta bala KMKK nyidi raban ke bedau divaksin sereta enggai nerima dos booster ketegal takut nerima berita ti sebubu ngapa. Ku iya, sepanjai bulan Oktober 2021, bisi 14 kes pemati direkodka ba Pelilih Betong lalu 10 ari kes pemati nya mungkur sida ke bedau betuchuk vaksin. Nya alai iya minta mensia mayuh terus bejaga laban ari pengilap ulih ngujungka kes tu niki ngenyit. Ngelansa pasal program nya, Datuk Amar Douglas madah nya sebengkah ari pengawa dikena nelebaka mensia mayuh nitihka idup chara baru. Di Miri, penanggul trafik sekut ke suah nyadi ba Jalai Besai Pan Borneo belabuh ari simpang lampu trafik Jalai Padang Bilun Miri ke simpang lampu trafik Jalai Riam Lama beduduk ari pengawa ngaga jalai enggau masang lampu trafik Jalai Riam Lama ke benung digaga. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ke mega ex-Adun Senadin, Datuk Seri Lee Kim Shin udah minta Opis Kereja Raya JKR enggau raban kontraktor naka ulih nembuka dua projek nya sebedau 30 November 2021. Pengudah ngabas dua projek nya Hari Empat, iya madah pengawa ke penudi iya nya masang kabel baruh tanah lalu ungkup lampu trafik ba simpang Jalai Riam Lama dipelaba tembu ujung bulan tu. Nangkan ke nya, iya madah diri udah berandau enggau raban kontraktor bekaul ngambika ngerumban projek ngetar jalai ari simpang Jalai Padang Bilun nyentuk ke Jalai Padang Kerbau dikena mutarka isu trafik. Kenu ku Datuk Lee, diatu jalai nya udah tembu ditar manggai 70% ari simpang Jalai Padang Bilun nyentuk ke simpang Jalai Padang Kerbau ngambika pejalai trafik nyadi lanchar. Di Semerahan, ulah salah nguna dadah ba pelilih tu ke majak ngirauka ati deka ulih teputar nengah program Polis Komuniti begulai enggau Ejensi Nulak Dadah Nasional, AADK, enggau Gerempung Munas ke Dadah Malaysia, Pemadam. Kaban Parlimen Kota Semerahan, Rubiah Wang mansutka pekara nya ba aum media pengudah bejadi enggau nyuaka perais Piket Video Pandak Polis Komuniti, Pekit Poster Nulak Dadah enggau Pekit Esei Renggat Pelilih Semerahan kemari. Iya mega madah program nya entara chara dikena ngiri penemu dikena nagang ulah salah nguna dadah dalam komuniti. Nya alai program nya mega dikena mantu bala ketuai ngatur perambu enggau bejalaika program komuniti dikena ngangkatka tikas pengelikun enggau pengelantang rama. Isu ini berlaku di peringkat dapat dikesan kita di peringkat kampung-kampung dengan efektifnya program-program yang telah kita adakan khususnya program di bawah AADK, pemadam dan juga sekarang dikuatkan lagi dengan program kepolisian komuniti dan kita dapat melihat apa nama isu dadah ni menjadi isu yang perlu kita tangani dan kes-kes telah dapat kita kesan dan telah kita ambil tindakan, telah kita ambil perhatian dan beberapa kampung telah difokuskan untuk program dan aktiviti secara berterusan yang melibatkan penglibatan menyeluruh dan kita terutamanya daripada pemadam dan AADK cuba melibatkan seramai yang boleh belia-belia untuk menerangkan program-program kesedaran tentang dadah lah. Ba program ke sama, iya nyuaka perais ngagai bala pemenang Pekit Video Pandak Polis Komuniti di Penggi Kampung Tanjung Bundung Lot Fasa 2, Lumur 2, Kampung Meranek enggau Lumur 3 Kampung Pengkalan Kuap. Udah nya ba pekit poster nulak dadah champion di Penggi Kampung Meranek, Lumur 2 enggau Lumur 3 pulai ngagai Kampung Empila enggau Kampung Tanjung Bundong Lot Fasa 2. Ba kategori nulis esei, champion di Penggi Nur Fazila Raduan ari Kampung Tanjung Bundong, Lumur 2 Aizat Zakwan Zamah ari Kampung Tanjung Parang enggau Lumur 3 Ayu Farah Nazwa Ahad ari Kampung Melayu. Ngalih ngagai riput COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah sebengkah penerang berita kemari madahka bisi 496 kes positif baru ditemu ba 29 pelilih menua ba Sarawak ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 243,615. Nitih ke penerang ari penyampau nya 484 kes baru ba kategori klinikal satu enggau dua ditangkan 12 kes ba kategori klinikal tiga, empat enggau lima. Entara pelilih menua ke ngerikutka kes baru tu iya nya. Bela dipadahka iya nya 16 kes pemati diriput kenyau ari 13 Oktober nyentuk 2 November 2021. Ba penerang ke sama, JPBN Sarawak madah nadai kluster baru nambah tang bisi tiga kluster punas iya nya Tanah Mawang Serian, Kluster Jalan Usaha Jaya 2 Kuching enggau Kluster Sepangah Limbang. Tu ngujungka penyampau kluster ke agi ngerekai tinggal 27 iti. Berebak enggau nya atur mindah betagang dipekul PKPD enggau atur badu PKPD digerah baka ke ayan tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.